MTV Production тәқдим еткен ең яхшы клип номинациясы. Регина Тимербулатова «Қобатлар». Эльмира Сүлейманова «Менім язым син екен». Эльвина «Бұл янымда». Рахметіңіз, конверт әлігіне Рәсей почтасы білен келіп жетті. Бик тезгіне, есімні іштәсі келебізім, Рабит әфенді. Фамилиясында айтайым ма? Мүмкін алсында. Эльмира Сүлейманова. Эльмира Сүлейманова. Алқышлар. Продакшн тәқдим еткен ең яхшы клип. Эльмира Сүлейманов келе. Әм сізнің қолларыңыздан әлігі матур сынны премияны береді алаша күшті алқышлар астына әлбәтті. Құрметлі тамашашылар, қарша алығыз шираттағы сәхнәні матур жырға маңға көмеші жүршіміз, эстрадының күңіл қышы. Эльмира Сүлейманова! Қарша алығыз! Әріне қағылы бүтті яз жилі Біз қауышқан күнлерді де яз иді Дәуге бүлек шешкелер бейленлері Башларының шулшақ әйленгенлері Дәуге бүлек шешкелер бейленлері Башларының шулшақ әйленгенлері Ташы сулар қаға дұлытын, Қайтарып ярыларына. Қайтардың әмені мәхәбет, Бәхітілі языларыма. Ешік жаным бұл хислеріні, Язлар сайын яңарды. Ешік ғымірні языйды, Яраты. Кәудіп сайрай қышлар таларда Қарлап сайрар үшін туған аларда Біз бірге бі шуңа яқты таңырда Яратамыз шуңа матур язларда Біз бірге бі шуңа яқты таңырда Яратамыз шуңа матур язларда Ташы сулар қаға дұлытын, Қайтарып ярыларына. Қайтардың әмені мәдәбет, Бәхітілі языларыма. Ешік жаным бұл хислеріні, Язлар сайын яңартып. Ешік өміріні язытып, Яратып. Ешік өмірді язытып, яратылып, Кенін көрмедім Сенсіз назлар назы екенін білмедім Менім язым сен екенсің сенгіне Сенің язым мен екен бет менгіне Менім язым сен екенсің сенгіне Сенің язым мен екен бет менгіне Ташы сулар қаға дұлытын,
Қайтарып ярымау Қайтардың менің әхәбет Бәхетілі языларыма Ешік жаным бұл кетлеріні Яздар сайын яңардың Ешік өміріні язиді Яраты Яратылып яшаңыз туғандар. Эльмира Сүлейманова. Зор рахмет. Байрамдарда сіздер.